tātou tāpo i atu i le atua. I le suafa o le tātou wali o Yesu Keriso. Ina ia tasi la outou upu malawa. Ina le iai ni ma seinga ia te outou. Aia ma popolawa i le loto e tasi ma le manatu e tasi. O le nei. Ia ofu outou le alofa muti vale ma le anga le lei ma le loto mawalalo ma le anga malu. Ma le ono sai whapei o e wa filifilia e le atua. O e ua paia ma ua alofa ina. Ia fe wha pale ai, ma ia fe wha amanga lo ai outou. Pe a whai ua anga le anga ina se tasi e se tasi. Wha peo na wha amanga lo mai le li ante outou. Ia wha pea fo i outou. Le li e le atua lo mātou fisoa soani sili. O le na walau ina i mātou e whai ma e ka le sia. A walo finangalo pa ia i le nei lalolangi. Mātou lau tutu ma le mautinoi olu. O tangata ngao i mātou. O loa nganga fio mai e whaatumu i mātou. Ina i langona le ama ma le mi ngao i lau suafa. Whai le nei tāpua inga maiu i le whaat sili ino o lau mamalu ma le whanetanga. Me yo i le whaavau lawa. Amen. Lua se lau ma le fitu, pese la tātou pe pese a.
o le whaitawina o le tusi paia, tusi whiwhiria mai le whai intuai, o mō mai le kenese, no mtau kua sikumaltasi, tātou whaitau whilawhilawho ai mai whai koe whā, se whangata mai whai koe whiti. Kenese, no mtau kua sikumaltasi, whaitau whilawhilawho ai mai whai koe whā, se whangata mai whai koe whiti. Whawhonga maia, o a whionga paia lo tātou tū. O nā lātou whai ane lea, o maia, i nā tātou whai ia o se ai ma se olo. I o olo tumutumu i le langi, i a tātou whai a fwoi se mea e tā ua ai tātou. Nei whātā pēa peina i tātou i le whongai le ele umu. Ono whetara e ane leo le li, whauta, o tasi le nu. E tasi fwoi le mungana i a te lātou umu. Wa amata fwoi lātou ono fwoi o le nei mea, o le nei fo. E le to e tau fia i lātou i se mea tasi, ua lātou manatu ia i e whai. Tusi filia mai le whai inga fōu, o mō mai le tusi a kaulo le kalesia e Roma, long tau pe skuma le ono, tātou toi whai tau, whenawhilawha ai mai whai kumua mua, se whangata mai whai pe skuma le ono. Roma long tau pe skuma le ono, whai tau, whenawhilawha ai mai whai kumua mua, se whapau mai whai pe skuma le ono. O te whairo atu ia te o tau no tātou tua whine o whipe, o le tia pono leo le kalesia o i Kenikerea. O alofa atu ia Priscilla ma Akula, na la whai ngalwenga whātasi maa win ngalwenga ke Kristo Yesu. O alofa atu fwoi le kalesia o ilo la o whale, o alofa atu ia epa inatu, o le pelea, o le whakolo o ia Keriso i a kai. O lo fatu ia ane Roniko me unia, o ai sa mātou whātasi māu i le whale pui pui, o longo le lea i la ua e apostolo, sa lai ia Keriso na mo mua i a tea. O lo fatu ia upano le na ngalue whātasi mai mātou i le ngaluenga Keriso. Sa tapu foi o i pelea. O lo fatu ia Herotiona mate a inga. O lo fatu ie o sa nakiso o ewe ie. O lo fatu ia Rufo fifilia e le rili i le maun tina o lo tina fo i le. O lo fatu ia filo loko ma Iulia o ne reu foi manuntua fini ma o mepa ma le aupa ia ato uma o iati latu.
whamanuia mai le atua le tātou whaitau, ma whalongolongo i niso ana whiong paia, tu maua tu pēr ia te ia lona lava vi inga, nei se o le whāvavau lava. Amen. O le ata tu toi pese i le atua i le pese lua se lau si fumalvanu. Lua se lau si fumalvalu le pese le ata tu toi pese ai. Talo le whawhitai, whātoi senga, ma mole ato tātou manao i le atua. Tātou ifo matatalo i le atua. E paia, e mamalu, e silisili ese, o le atua matautia. O le atua pule awao la o fio e whāvavau. O le atua tolu tasi paia o le tamā le alo ma le ngangsa. O leo le mana ma le maalosi malava. O le atua na whaia le langi ma le lalo langi le ato toa ma le matangofi. Ai pale ali le tata soifua i le whamoe moe. Ina iola vivi pea i la ofio i asuma. O le atua la ofio le alofa ma le alofa matimuti vale. O le fomai o fomai. O le tonu masao o whamasinonga umu. O le atua e tali manao i mea mātou te mana o ai. O le atua lau fio o Samoa. O le atua o ainga o le atua o e kālesia. O le atua lava lau fio o le lalolangi. Tau ia i o atu i nifo o le whata whaitaulanga o le vi inga ma le whamanu. E langi ina e au tangata whatotua i le aso ma le aso. Awalangona lo mātou lotu whaafitai. Ma o le ala leo leo whale o lo atunu. Ma tā laia pui pui o lo malu. Mātou te tāpuai o mātou o tangata whatotua. Ina ia sei ofo le vi inga ma le whamanui la o fio. Ono lo lofa ele mawai ia te mātou i so se taimi ma so se aso. E uila wailo mātou whalunga ngata.
I lo fa o tanga. O le atua lava la fio e le tau I masui. A wawe o fo ina bea mea leilo mātou ola. O na langona leo le loto whaftai lo mātou tamā. I le neo atunu o Samoa. O e whai mo mātou whasino manga. I le tamā inga I le uta ma le tai. A maise o pisinisi mā tinae. A wau tangata lau tili. O le ailava ni tala e whano no ai mātou. Pea whai foi mātou te tala no ai le nei wha mai ua pipisi le larolangi o no fisili le. O ai ele nei atu nuu. O ai ea Samoa wa e manatu mai ai. Mātou te iloa. E leo so mātou whātua tua wa tele na wā. Po se a mio wa tonu mātou toa. Ai ono lau fio le alofa tu noa. Wa e alofa ina ailo wa tunu. Whaftai le atua I le soifua manuia o tangata. I so se ngā luenga wa e tutofi ma e whanga ina ai le soifua ma leola. E le ngata o le malo. O pisinisi o kampani. O whala putuputonga. Ai au me alofa I le poto ma le mawhauwhau. Tā lini ese. O lo mātou lea wala awina mai lao fio. Pau o lea ia mātou whamaoni mai ia mātou whātou tua atu I lao fio. O lea na awina mai I mātou. Mātou whaftaita mā. I le soifua tau tua ma le ola talitono au tangata I lao fio. A wawale masino whainga le tia Apollo. O whainga e whōlinga e mātou ngō fie. Ai o whātasi ma whaoso songa o mea mātou te pā ua tuai le leanga. Ai wale ma whaia ia mea o na tineia le whātua tua o tangata. E mumu pea le la mepa o le o la talitonu I la o fio. Al whāwaile o Samoa. Le ua manuia ai le tua nai o aso nei. Ma mātou talitonu foi I le manuia o le lumana. Se ia o lava I le whāwawau. Whaftai le lie. I le tamau a inga e ala ese mai lao fio. O le ngata I le tangata lava ia ma o nā tinae. O a inga taitasi o nuu ma e kālesia. A o le atu nuu foi I ona lo loa. O tele ma anoa noa I fisosoani. Mai atu nuu I fafo. Ma lātou o fisosoani mai a Samoa. Mātou talitonu. O whaitotoa te tala ia mo mātou. O mātou talisapaia le li. O ai ma feinu. Ma whaonga ina le malosi. O le onge lave Samoa I se mesetasi. O lava ma o tutoe la mātou whaso. O no lau fio e te whaso soa mai I so siaso. Whaftai le li ie. Ono lau tala lei o lau lea fina ngalo whamawina. O ele nā tia lava se me tase o wawhionga paia. Mātou te whaitau I ai. E sue I le aso ma o mai ai a te mātou lau lava fina ngalo. Ina ia mātou sa wawali I lau ami o tonu. Ia whailea maa la taiala e taitai ai a mātou whanau. Ma o le ala leo lo mātou mālo losi ma mātou loto te te. Ai a whaifoi e lutia la mātou whainga malanga I leo la nei. O le anganga lava I o la o fio o le wha mawhanawhana mai a te mātou. E ui foi I tala ave o le oti o le whainga malanga e le mawhai o na misi I le aso ma le aso. A o le anganga lava o la o fio e wha malosi mai a I mātou. Ao sili o le nā mea umma ma le manato o tangata whātuatua ma le nei atu nuu o Samoa. O le taulanga tūtasi na e tapena I le atoatoa na e tua ilo ma malu ma lau silsili esi. Au e fia ifo lava se e militino whātasi ma le tangata. E o mai a te mātou a wala mātou te maua I le ola e whāwau. Pea whai mātou te talia lau fio le Salamoa ma le loto wa whamau.
tu mawat pela o fio le viinga ma le whamanu. Nei se o le whavavau lam. Pangale le lie, o mātou ilo lava o lau fio le whaavai o le nei atunu. Ai mātou te talatala no fo i o viinga, ma nai ai o upu mātou te langina ai lau fio. Ai pangalea, e tō sina loto o tangata vai. Ai ufiufi ai le mana o tele le tamau ai. Wa mātou sa ili ai lava le tonu ma le sao le ola nei. Ai wa ngaloi ai mātou au whamanianga lo mātou tama. Whamangalo lo mātou ola so ona whai. Wa mātou toso whātata ai lo mātou mana o tele le li. Whamangalo mai a Samoa. Whamangalo mai le tangata o lo whai le momo o lo na loto. O le mea wale au ai le malosi. Ma ua whaonga ai le malosi o nisi. E tau ai so mātou le lei. Ua tusi le lima ma ua whai le tua inga. Ai wale manatu ifo le tangata i ateia. O a mātou winga whaalia le li lo mātou tua. Lo mātou wola tau tua i lau e kālesia ua māsalusalo. Tele o taimi o mātou tō i le hiu le inate o lau fio. Mo whai lava le māloso le tangata i a muli ane. Tō a mantua lo alofa tūno. E whea ngai lo ma whawhita uli. Ua le utu wā lava lo mātou tangi atu. Whamangalo lo mātou loto māsalusalo. Whamangalo lo mātou le alofa atu i le ua fia ai ma le ua fia inu. Ua fuatia le alofa i le mea maua mai. Ua le aise fe alofani i lo mātou loto i fale. Le vāo mātua ma whanau. O le vā i fafo le lie ma tangata laute. O ia lava le whaavai o lo atunu. La mātou au nanga, ma mātou ngaluenga whātino. Mātou te ilo lava, mātou te le whamau. Au lea lo mātou te talo ma le vala. Whātonga mamate le whamanga loina sili. E se matua i titi o le toto Iesu Keriso. Nia sei whamama aina ai Samoa mo tangatanu. Mātou te talo ia whamama aina ia sili atu na ilo le kiona. Ma ia whaia ni lo to fau i tonu ia i mātou. Ia fio tu mau ai lau fio, whai lea maala mātou te mana tua pea o mātou se se, ma fuli tuai. Ai anau nau e whaia me lei, ma le au nanga i lau fio e whaava. Le li ielo mātou ta maa. Mātou te tali tono lau fio e pule au au i mea uma. E te sila fia foi le tangata malona momoo. O le tangata malona whanau nau ta inga. Au le eise upu i o mātou mutu. O lona e sila fia o mea uma. Au e ielo mātou. O lea mātou tangi atuai. Wanau lau fia lo mātou tua. Mātou mantua le lalo langi vevesi. O le maua se toa file mu. Wa tele tangata wa pangatia. Ono le pule so na whai o nisi. Ai maisa ele nei whaamai o mala whale natura. O mea tutupu i le aso ma le aso. O mātou vāva ai ma whaitau fo leli. E tupu lo mātou o lofa. O le tatalo ma le whātonga. Pai atu ailo file mui ai lantu. Mātou tatalo ma mana tua le lalangi o lo iai ma whaingataa. Wha mai pipisi o le povitis fumaleiva e peo na iai foisi o mātou otunu. O lau fio le fo mai o fo mai. Mātou tatalo i iai lo wanga le leima lo toa filemu. Ina i ola malolo ina o mātou tangata. Mātou tatalo matu ina atu lo atunu. I la toa lo lofa mai si o mātou tunu. Ia toi whātou tumu le tamau inga o to esea.
Mātou talusia foi na ia mātou atunu tua oi. Suinga o le tau o lo fai maafianga i o lātou lauelele. O la mātou te talu. Po ai ate i lātou le poto ma le atamai. E ta pena ma sa ili nisi o fuafuanga i sili atu. Ina ia mawalo lātou ola saonga lemu. Mātou wala au i lau fio. E inga luenga whawai o tua ai o mātou ainga o nuu mai kālesia. Nisi o ta mawhanau le nei atunu, o whai malanga atu i atunu i mau. Mātou talusia i lātou, i lo mātou wala ai. Ne se e tausia lo lātou wola vai. O le aso ma le taimi e toi taliu manuia mai. O le whilo inga ma le vi inga lava i lau fiolo mātou tama. Mātou talusia se o mātou atunu nei o Samoa. Mātou tatalo e whaalia lava lo a mea tonu. O mātou taitai whaan malo, ia taitai ma le alofa. Ia vea lātou taitai inga e whai maala o whamnianga, ma o tangata lau tele. Ma ia whamanuia pela o fio i o lātou whaiva matiuti. Taitai o le kalesia ma so se whata whaitaulang, mātou wala au le lielo mātou tu. Awana i solu mulingo fie, awana i foe ia i le tō whaa ma le whautanga, ono le whainga o le lalulangi o lo tamu whaimai. Ai atu mātila pea lo tala lei ma lo wami au tonu, e whina waile mea moni ma le saa. Ai a silisili ai o na whina mo se vi ingo la o fio e whaamavau. Ona mantua ele o le nei aso, ma le ngaluenga whai pea, o au ona tutofi so o se whata whaitaulanga i nuu maa fio am. Tau ia tō whasi le tau or whale anganga, ia taulu le whiau, ma mawani anganga se tele li ua mo lao fio, ma lo maa lo e whabubau. O pulenga li ma whaipule, o le whautua foi atina, le malo se o le nuu maa inga taitasi. Si o lawai na ia mātou whanawiti. Mātou tatalo le li. E eilo manuia. La mātou sa valinga mato le nei vai aso. E lea mwhaiona mātou o iluma e au noa malau taitainga mana. O mātou ilo lava o mātou tangata na e awina mai mātou te mua mai. Se ia whai lolo o lofai le lalulang. Ai pangalea lo mātou tua. E lea mawhaiona mātou whaiana o mātou pe au noa malo mana fisosoani. Whamanuia i whaiva matiute. O whea lava le whale whaingaluenga o le aonga o le tausi a inga maso se tiute. O lo ngalua ina e utangata. Ia whailea maala o whamnianga mo i mātou. Mama tau te talo. La mātou sa walinga o le nei tausa. Pasolo atu la mātou whainga malanga i le aso ma le aso. Se ia tini lava i le whai unga o le nei tausa. Taitai maia la o fio le whainga malanga Samoa. Mātou wala au i la o fio. Lau tuspaia sa mātou whaitauina e lo loto o fionga i le ai foiso mātou i loa. E whauinga ai, ai pēa whai mātou te tala. Whaonga ia lo mātou whatau waa, lo mātou tu. E ala i le whiau o le nei aso. Ia mātou whalongolongo foi lo whetalai mai. Ma ia mātou ola. Ia aso uma mātou te talo atu ai le lie. Awalawa e te tūla fuai mai a te mātou. Mātou whamoe atu i la fio e manuia ai so se whaiva ma so se tiute mātou te whai. Mātou mantua le nei ala ata. O mawhai e o na mamoli atu lo whinanga. E iei anga le lei o lau. Ai tele peo mātou manao. Lilo i to tono o mātou loto. Le lielo mātou to. Se e alofa mawhai peo lo lava whinanga. Ai leo mātou loto. E le suafo Iesu ke viso lo mātou lima lo mātou whaola. O mātou tatalo ma ole atu ai. Amen.
Lua se lau tō suma lima pese la tātou pese e le tu. La tātou koe pese le tu e pese lua se lau tō suma lima. le atua lo mato malua papa ma le na tongi ola ina Samoa ia malia I lawa fio upu o mato ngutu ma mafaufaunga o mato loto o le langwa le swafa ma malu le atua le tamale alo ma le anganga pa ia amen
O le tusi fai tau o le aso le nei mai fei fo le Roma e sfuma le ono le fei mua mua e o le sfuma le ono. Wa au filifilia le fai pue sfuma le ono. E fai mamatua. I au tau feal fani i le fea songi pa ia. Fai mai le au tu le aso sale nei. Tu sai ma le fasinonga le tusi fai tau aso. O le au fai tau tusi pa ia o le lalolangi. O le kale sia o tangata. O le vai aso o le kale sia. Ma e kale sia. O lau tōma natu le ai le tala whaasolo pito le kale sia. Ma fau le ola fetu iai ma le fe ai nai. Leo se mea fau. La mata mai la mai le vai tau Yesu la iu le sa tauro. Leo wa o mai a yaso nei. Whawhitai e le aise toto masaa ia Samoa e na o pulu sautia a Satan. Fetoso a ina ai tangata. Le ae lau le kalesia mo. O lea e lau o tangata ua wha ola ina, tangata ua wha pa ia. O lea se tala o kalesia ke visu. So mei ke riso. Ia tasi la auto upu. Na lei tupu ma senga ia te auto. O lono winga e fo lino le autu o le nei vai aso. O le kale sia o tangata. E tau na fea loa. Maisi e kale sia. Fa pe fea on fai. Ale fai mai le matua. I au tau fea al fai. I le fea songi pa ia. E kale sia o le sosaiete o le fa potpotonga o tangata. Umo le lalolangi o e talitonu e alo lofa ia Yesu. Ua fesotai ma Yesu. Fesotai o le tangasi i le tasi. E fealo fali. Felango lango ma. Fa penale winga upo le matua. Upo le apostolo ia auto fealo fali. Fealo fali le la Samoa. E mawhai ai o le felango lango ma ia ngalo lue. E tasi le fatu e tasi le loto. Tu sape mati tiva. E tangi lima le fama mo le malosi o tangata maumea. Tangata e ngalo lue e alo lofo ia Yesu ma le talitonunga. E alofo mai fo ke viso. E naono o tato ngalo lue ma fama ite. Ai fa toa ma fama nuia le tua. O tangata e ngalo lue talitonu ma fa toa tua i le tua. Fa me fo lau le fatu tu. Tu sila le na fai tawina mai fe info. O fo alofa le apostolo. Pe ama le luas furma le ono tangata ia na fai tau tu fai tau. Io lato ingoa ma le to lua le au paia e leo tau ingoa. A to maisi e kalesia no lato fe loa io lato aina. Wai loa i o le apostolo. O le tangata e fai wo, o le tangata e manu malo ina loto o tangata. E lei tau mo fai. E ola i se o langa tutota. Se fai mea na upu. O au o i leli. E pele ia te ia. Tangata sa ngā patia. Na fesoa soani. Wa le tino le apostolo. A e sirio na ngā i le tua malana ngā luenga. To tele la mo tatou uma. Tatou te mo mia le fiso soani e istangata. Le alan la e fai ele a val fai fai auta am fai un tau sinu. Fiso soani. Na mua la ma fa fai lo e le apostolo. Le tia kono tinga ia fipe. Fai mai o le fafile e sau mai ken ke rea.
O le tui sa sae o kole lito. O le lua e iai le wafi. Pe ama le ono maila mai le o ngā tonu o le taulanga. O fipe lea na ia moli le tusi lea na o tātou whaitau iai. E awe le au pa iai kalesia i romo. Le te talo atu pau. I au tau walo lofa i a fipe. O le tia a kono tina e tele tangata na feso soani ai. A toa maune. O se tina. O se tia a kono. E fealu ai fale o ainga. E asi i tangata mama. Sa fai ma fau tua i tina la iti. Tina o lai tau mia ma mafatia. Fe soa soani lau matiba. O le tina e te lenu tamao ainga. Tina sa ngalua i mea umana mo mia mo ngā lue ngā leni. Moli ma uola lea Samoa. Tele ngā lue ngā taua tina e le taua mataina o le kalesia. Tau sia. O iai pea nisi tina whapea Samoa. Taua le apostolo Pisila ma akula. O le ungali fai poipo whapa ia ina. Mai na fai mama, wow, mamana mea. O le apostolo. Na mafuta fatasi ma le toa tele o tangata iutaia. Na tutuli mai Roma le emperoa. Na fai ma kevisiano e le feiloa i ma le apostolo. I to tono le tusi o ngā luenga le o apostolo. Lai wha matala i no fuanga, mataimina noa tia i leola. O le nei rungari. O na o le lave ina o le apostolo. Pe mai la tu mai o la ua. Tātou te leiva aia. Ia whawhitai le atua na mawhai o na whai. Sa whai lo la whale ma lo fuanga. Ma futa ai kalesi. Pisila ma akula. O lo la tali ma lo. O le wha au wou. Ma le anga le lei tangata. Whai nā ma au penga lunga luenga. Ma na ia leo nungari. Na o fatasi. Au nei le atua. Tele a inga i Samoa. A le lo na tina. E lo ana tama. Pe wa ma tua le kalesia esel me ala puna lo wan fana. Esel me ala si yo la tolima ma fa pa u. Ta ole apostolo e paineto. O se tasi o luai fuana ia li wina yasia. O le awa inga o se te fana. Fai mai a Paulo le fa polo ia ke viso ua ta pena ma sauni. Wale atua malona finangalo iau tau wanga le leia. Sila i upuna fai tauina. O le alofa fa fei loai o le apostolo i le toa tele o tangata. Luas fuma le ono i o lato inua. Tangata o fa mawinda fai mai o tangata Roma ma Eleni. O iutaia ma tangata unu ese. Ta malo loa fina o polonga o nofu sala. Mai le lisi leo. Na iloa le tupu ma le ola o le kalesia. O le alava le o le apostolo i Roma. Ai o tangata nei na o lato fei loa i isi no fuanga na alu iai. Ana malanga Faamisionare. Ai o tala ia ua maua le apostolo. O tangata ia na tutuli mai. Mai le malo Roma le emperoa. Lea na maua ai mamana malama i le apostolo. O le ala le na. O le tusi le nei. Ta ua ia aneroniko. Mai unia. Fai mai la Paulo. O a inga. O lono minga ia ano maivi i lale tino. Pe fa le nganga wa la to tangata umo le no filia o le atua. O le tu a inga o peniamina. Sa fe so swani le apostolo.
A lato iai fal pui mai lau. Sa lima mawai ai le apostolo wale kalesia ke riso. A fai tau fai pues fuma le tolu na ta ua i rufo. A tonu e tutusa ma le rufo la le ma reko e se furu ma le lima fai pue lusutas. A fai ole. Ole afa fine la ia o Simona le kurene lea na i kalavaria. No ingai le a inga paulo marufo. E le tina fatasi. E fai mai na upu. O lona tina, o lau fo i lea. No inga sa amana ie le apostolo le tina ufo. E peo sona lava tina sa fesili ma sa ili ai le tofa ale apostolo. Wale tua malona fina ngalo ngā luenga. No inga e mana o mea fo le mafuna whana. O le mafutanga ma le au matutua. O lai ai le tō whale tua. A le fina ngalo lava o le atua mai le amatanga. Ia tu mau le mawhanawhana o le whialo ai o le tangata malona atua. E o le whaamba o pita. Tato i loa. Toi lalo ale uruwai tangata le fia tūlanga tutusa ma le atua. Na iu ina mau. Le mea tonu ale naa. Lea fo ina tupu i le whanua i paperu. Fia o le tangata i le langu. Lea fia anga o le atua peitai. Ole ka le sio tangata. O i nā e whialo ai, whaafisanga ai. Tala loa i le tangata ma le atua. O e Samoa o le tino lana e ka le sia i le lalolang. Aua le ngalo i ate oe. Lo manuia le nā. A fia o i le atua. Tato te maua le kalesia. Nā e alo mai e le atua e tato puno no ma whano no manu. Ua le manuia o Samoa. O le tuspa ia. Le nā e tala mai ai le tala le leo lana e kalesia i le alofa. Le alofa tu no le atua. Maala e te tau o na uia i Samoa ma lana e kalesia. Ala o le whialo ai e amana ia i leisi tangata. Ala o le loto whamangalo lea e atoa ia Jesu ke riso. Ala o le alofa whetausi ai. O lona winga e te tau ona whetausi ai lana e kalesia. La fio mai ke riso le laulang militino ma tangata. Te tau fo ona militino whatasi tangata. O le kalesia. Winga nao le mtua i autou whialfani i le whiasompa ia. Mafuta al fai au mana lau lotu. O le au lotu i te tono le pulenga. O le pulenga i le mtanga luenga. Le mtanga luenga i le fon tene. Le atoanga le nā. O le tino lana i kalesia. Tautua nā. I autou whialfani i le whiasompa ia. Wai tau le pentikoso. A fia i fole anganga e fai ma fiso soani i ai tato. Sia, si le fia le li. O lana e kalesia leo se kalesia no fulofo ai se tangata. O le kalesia e ola i le ola wha ke riso. Saba vali pua ngā se e taunu. I le ola wha e ai. A sila lei le lisi o tangata na tā ua le apostol. O tangata lava na ngā pātia ma mao si o sia. La matia le soifua ma le ola. O nau le kalesia ke viso. Ke viso le la e wha vai ai lo malo Samoa. Ke viso ave uma le ola e manuia ai si tangata. Ma le lautele o le laulang. Ke viso ngalue mo le manuia o oe ma. Tuto tasio Samoa fa mai alu le tausanga atua. Mai folau i le whātotua ai o le whiau lea le kalesia i lea susa ma lea susa o aso uma Samoa whātotua i lea tua. O le amia tonu ma le whamaoni a lea o le poto ma le tamau a inga
Lele wa nau e laulangi. Na se ai fo i Samoa. Na se ai fo le kalesia i kalatia. Ina wasa ili awa onga whanostika ai whatutua nai le atua Samoa. E ola le tangata ame o tonu i whatutua. Matua mate al whatutua pe ale aise ngāluenga. Le kalesia lau whainga taulanga wa le tino keriso. Lana i kalesia. Le ola le nafa keriso. Pitai wa mumusu tele o tangata e tingai. Au la keriso le tele lana i lulue tele foi lana selse. Tele lama tangata. Tau tala mai wha alo o sa idi e kalesia e na ona. Pe pese ala langa e wha pa ma wha malolonga. O lou lama nganga wha fitai mai ma ue pe ana o ngai le COVID. Le aini tui e tau whaia. Ma fuanga le nao le tusi ato le apostolo. Ina walua ngia la ngona o tangata o le kalesia. Ili a o onga tau fasi. Famalosi la vole apostolo. Tu mau le taritonu ya keriso le na fai al fao tanga mo le lalolangi uma. Fao tanga la. E a fua o na o le lofa. Pe ona iai le tapo inga le leia fiafi. Alofa e fai ngofia e ona fiso soani atu ye o mafitia. Ele mai tau mea. Ele man latu whapito. Ele mana ia le anga tangata e lafu mai. Tumu le loto whamangai. E ngalue puno wai e whamaoni. Alofa i lo ai salamo i mea se. Whaama wa lalo i le loto. E au noa loa ma le alofa, le pupole i tangata. Whatau matatau. Tu sa pe se ma matanga. Wa le kea i le kalesi. A wa sili ona le matau i le atu. Le ou le kalesia. Le a tātou te whei loa iai malo tātou atu. Samoa. Wa anoa il mau kalesia ese ese. Tofu ma whainga whaambae ma ta ianga. Fe toso a ina ai tangata tāpuai. Suinga lama. Ina ia manu maloi loto o tangata. Ina ia veese tangata. Mai le mea na manuia maola. Fia fia. Maata mamaya. Mea le nao le tupu lo tato watunu. Wano ai suinga ma ta ianga o whainga whaambae. Ina ia se ai tangata. Mai le ame o tomu. Samoa. O le alofa tu no le atua. E te manuia ai. Tu o tātou loto. E su ke riso. Aua ne whai alo loto. Ta mā whai lo finangalo. Sila fia le lea lo tātou anu. Le ola fetu iai o lana e kalesia. Fetu iai le nā. Na iwa i le maliu fasia. O lo tātou anu. Le ala le nā o le fetalai mai o le lia le fio le langa. Ia outou whialwhan. O lona toi tū i le oti ma le tūnga mau. Le moni lao. Moni lao lona lofa i lana e kalesi. Manuia Samoa. Manuia e kalesia ke visiano uma. Wana utou. Ngā luenga whai. Tālo sia si o tātou atunu. Lua se lau tō sūwha. Lua se lau tō sūwha al pese. Tātou whaiua.
talo mo le foai ma le talo whamanuia. Lea to toi lo mato matitiva ila lenga. Nga lue mai lo wanganga ina ya mawhai o lau fea. O mato tutu lai o nisi o mato taulanga o fuatu i lo suafa le fea au ma le ngā luenga. Pupula mai a lo malamalama o au e manai. Talia whapaia ma whaongai. Tu mau mai o mato lunga. O le lei tāpua inga lunga o Samoa lunga le kai le sia whanau le atumu o tāpe so stafa o le lalolang. Te nane lau whanau whatutua. I tūmawai o mātou lunga lo manuia le file mule alofa sile Yesu. Mafutai nei mātou e loa ngangapa i aso uma o tutoia le ola. Se iau e le whaavavau lau.